Nyaman aja mahal aja. Belajar cerita. Bismillahirrahmanirrahim. Mana tugasnya? Wa ma'wardin nukah. Ya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Ini masalah ijtihad menentukanlah. Au ma'un wa ma'wardin. Beheri membaca wirdin, kata wirdin teh guru membacakan. Nah, wardin. Kalau wirdin wirid artinya. Dan kemudian apabila ini apa nih takdir kalamnya ini istabah ka semalam. Yalah. Apabila tersamar air biasa dan air mawar bi an inqata'at raihatuhu nang sudah putus baunya, hilang baunya. Ini perhatikanlah. Kita sampai ajan bulik ke bapak ini tapi paham. Nah, jadi ini air nih anggap nih pas benar kasusnya dua cangkir lah. Ini nang hibak nih air mutlak. Nang separuh nih air wardin, dua buah bejana. Tersamar ikam air wardin mawar tapi nang sudah baunya hilang anginan. Jelas-jelas dan air mutlak ya lah walaupun hilang baunya kada kawa jadi mutlak matai karena awalnya lain air mutlak, airnya uap daripada air wardin ini apa? Mawar. Nah, kalau ini bisa air mutlak. Lalu kayak apa ikam tersamar? Tawadda'a bi kulli minhuma marratan wala yajtahidu bihuma. Berwudulah Jasidin dengan setiap dari dua air nih sekali. Sini sekali, sini sekali. Kenapa? Karena air najis juga. Ibarat di sini sah. Pas takanang ini kan bapak ai, takanang ini kan bapak ai. Nah, rinta. Ibarat nang ini berdahulu, nang ini kada sah, nang ini mansahkan. Ibarat nang ini belum ini nang sah, datang ini baudu ya kada manajisakan juga karena air wardin. Baudu keduanya. Orang was-was pas benar gini aja. Malah pas benar. Wa qila lahu il ijtihad. Nah, satu kil madhakan wajib ijtihad juga. Nah, kayak air bul semalam dia air kencing. Fihi maqal main sudah airnya. Wa farqal awwala membedakan musannif akan yang pertama nang kencing tadi bima taqaddama fil bul wa idza istamala ma zanna at-tahir min al-ma'ain bil ijtihad araqal akhar fi tarkihi wa taghayyara fa in tarakahu fa taghayyara ma zannahu lam ya'mal bisani 'ala an-nassi yatayammamu bila i'adatin bil asahhi. Itu aja minhaj betul. Tapi dengarkan penjelasannya nah. Nawawi kam sesingkat-singkat mungkin. Marahnya ya talakis nah. Lalu satu kil ada mendakan berijtihad bagi seorang tadi. Detek. Nah, habis dia. Wa idza sta'mala ma zannah. Apabila ia sudah menggunakan ma'air zannahu nang ia sangka akan itu ma'at tahira minal ma'ain nang suci daripada dua air tadi. Ini dua air, anggap air najis dengan air biasa. Nih, dua ini. Atau air istikmal dengan air mutlak, ya kan? Nah, dua air. Wa, sudah bil ijtihad, be ijtihadnya. Oh, ini dia air nang bekas dijilat anjing semalam. Nah, bekas dijilat anjing. Beudu nya nang dijilat anjing. Lalu wa araqal akhar, hendaklah ia membuang nang lain, buang nang lain, ambil nang sesuai ijtihadnya. Nah, membuang itu ngapa hukumnya? Nadban sunnat, tapi wakilah wujuban, setukil madakan wajib. Tapi nang nadban itu arakal akhar nabdan wal afdal, nang paling afdal iraqatuhu qabla al isti'mal, menumpahkan airnya itu sebelum menggunakan. Jadi sebelum ikam beudu air nang kedua matanya nih dua air nih A lawan B, anggap si A itu suci. Oh, A suci hasil ijtihad, B mutanajis, atau B mustakmal, atau B baks dijilat anjing, atau B air mawar, macam-macam air ngapa sebelum hasil ijtihad ikam. Kalau di kasus pertama kan ada B ijtihad, yang kedua nih B ijtihad. Nang sunat menumpahkan itu, menumpahkan nang akar deh. Menumpahkannya tuh nang abdal sebelum menggunakan yang pertama. Jadi kayaknya kan ragu-ragu. Kayak aku rajin gugur sambil sebelah dia sekuler ambil, aku buang keduanya sebelahnya. Jadi masalah kali ambil sepala kan kayak itu. Nih, anggap nih ini air nang sudah
hasil ijtihad ikam mutanajis mustakmal atau air mawar, di sini air mutahhir tahur. Sebenarnya abdalnya itu kan sunat lah menumpah membuang ini. Nang abdal tuh sebelum menggunakan gini buang lo. Nah tujuannya ngapa? Li alla yatashawwasa bi taghayyuri dhanni fih, sekira-kira agar jangan sampai inya itu waswis dengan perubahan sangkanya inya pihi pada itu air, karena berubah sakulah aja nang sibik nang suci amun sudah terbuang itu gini ya kada ada lagi timbul rasa tuh ikam lah buang berdulu imai. Nah, buang berdulu detek pak intarakah seandainya meninggalkan air kayak apa meninggalkan air itu bila irokatin kada ditumpahnya tapi membuang tadi malam yahtaj ilail muhtaj selama orang ada bahajat mun ada bahajat orang yang dibuang-buang. Nah ini ditinggalkannya bila irokatin kada ditumpahnya sekalinya resikonya wa taghayyara berubah zannuhu sangka-sangkanya pihi pada air tadi minan najasah ila taharah dari najis berubah kepada suci. Kenapa ada perubahan sangkap demikian? Bi imaratin zaharat lah dengan tanda-tanda beesak nang nampak begitu air. Tadi kan si A suci, si B najis mutanajis. Kada dibuangnya si B beudunya pakai si A. Mestinya dibuang supaya jangan berubah. Ini kenapa kada dibuang lalu timbul ada perubahan ijtihad. Nah, ujarnya sakwai si B ini nanang belum tak buang ini saku nang suci. Kenapa? Sekali ku pakai beudu ini berbau bina bangas-bangas nah. Kada nyaman atau bau apa kah kita? Nah, tebu hencing tangan tebu apa kah? Ada tanda-tanda. Nah, kayak apa hukum kisahnya nih nang kayak itu? Lam ya'mal bisani 'ala nassi, maka kada kau diamalkan dengan ijtihadnya nang kedua min zannaihi daripada dua ijtihadnya pih pada itu air kada kau dipakai mata. Nah, kenapa li alla yunqadha zannun bi zannin supaya jangan terjadi pembatalan sangka dengan sangka yang baru. Istilah itu al ijtihad la yunqadu bil ijtihad. Ijtihad itu jangan sampai dibatalkan dengan ijtihad bahasa. Kayak kan kalau yang pertama beijtihad bahwa si A nang suci mensucikan wajib sunat ikam menumpah nang kedua. Tapi kayaknya kada ditumpah timbul was-was saku nang si B ngini nang suci ada tanda-tanda bahasa nang si A malah najis berubah dari najisnya si B ila taharah menjadi suci. Berarti ngapa? Mat ijtihad nang kedua batal. Ya kalah batal. Nang si A tadinya suci menjadi najis. Nah kayak apa itu? Lam yu'mal bisani, adanya perubahan ijtihad macam itu tidak bisa diamalkan ala nassi menurut ibarat tekstual Imam Syafi'i. Perhatikan nas tuh. Tekstual Imam Syafi'i lah. Bes. Nah lalu kayak apa jadi Imam Syafi'i? Bal yatayammamu wa yusalli, bahkan ia wajib bertayamum dan ia sembahyang bila i'adatin tanpa mengulang bil asah menurut pendapat nang paling sahih. Kenapa? Ini bertayamum it laisa ma'ahu tahirun biyaqin lah. Oh talinjau lah, talinjau lah. Fa in tarakahu bila iraqatin, seandainya ia nih meninggalkan semalam tadi sunat menumpah air nang sisa akar itu sisa maksudnya sisa hasil ijtihadnya ijtihad nang A bahwa itu mensucikan, nang akar nih nang B itu mutanajis atau wardin atau bul kayak itu nah. Nah, tumpah nang lain sunat. Nah, wahtaja ila taharah, nah tertinggal di situ aku baca dan berhajat ia kepada bersuci. Maksud berhajat di situ lah, berhajat di situ tuh kenapa berhajat di situ? Ini anggap kasusnya wudu maghrib beijtihadnya mentai dua bejana nang A suci mensucikan, bejana B kada sunat membuang. Hendak sembahyang isya, amun wudunya kada batal, kada usah beijtihad langsung aja sembahyang. Ini kisahnya wahtaja ila taharah, berhajatnya kepada bersuci wudu nang kedua, hendak sembahyang isya batal. Nah maka banyu kada ditumpah, kada kawa diamalkan nang kedua sekalipun banyunya ada. Kenapa? Wajib inya bertayamum. Ini amun banyunya kada ada lagi lah, banyu nang aneh kada lagi, amun ada pakai hal pulang. Ini kada ada lagi kisahnya.
ada lagi kisahnya nang sipi kada buang sampai waktu isya wudu batal. Kayak apa aku ini? Apakah wajib menggunakan ini dengan berwudu nang karena belum ditumpah? Maka tadi ijtihad nang pertama ini madahkan air mutanajis lam yu'mal bisani kada kawa ijtihad walaupun berubah wajibnya bal yatayammam batayamum yusalli bisani tanpa iadah. Nah pil asah padahal ada air it laisa ma'hu tahirun biyakin karenanya kada bersamanya tuh air nang suci mensucikan biyakin secara pasti ada wajib. Kenapa? Karena hasil ijtihad ini mutanajis bang di awal tadi tayamum. Nah itu nas Imam Syafi'i, paham sudah? Jadi nas Imam Syafi'i ini ada dua air nang ijtihad pertama suci, air kedua mutanajis, lalu berudu pakai nang suci sunat kil madahkan wajib membuang ini, wajib buang supaya jangan berubah ijtihad, buang. Kenapa batal ikam wudhu ini? Air wudhu ini habis dia, air wudhu ini habis. Nah kada lagi kembodo maka batal air ini kada buang. Boleh lainnya berubah berpindah ke ijtihad kada kawa sekalipun ada tanda-tanda. Nah maka wajib inya bertayamum ngiringannya pakdul ma'i syar'an, air ditiadakan kan syarat tayamum pakdul ma' ya kalau ketiadaan air bisa hissan realnya memang kadada atau ada juga realnya tapi syar'an secara syariat kadada air itu. Nah lalu inya dianggap air kadada walaupun ada dianggap kadada bal yatayammam batayamum yusalli bitusal. Nah kayak itu menurut Imam Syafi'i, pahamkah? Nah dan kada wajib mengkada wasani yu'idu pendapat yang kedua mengulang sembahyang li'anna ma'hu tahiran bidzan karena inya bisa aja bersuci dengan air yang dianggapnya sangka-sangkaan karena kalau mau ijtihad yang kedua tadi. Nah fa in araqahu qabla salah mun sudah ditumpahnya air tadi menurut pendapat kil yang kedua ini lam yu'id jazman kada perlu mengulang lagi karena dia sebujur kada ada air lah. Jadi pendapat yang pertama lah menurut paling sahih nas Imam Syafi'i nih perhatikanlah ini karena kita membahas kepada setelahnya mun paham ini nyaman kita terusnya lah. Ini dua air ijtihad nang sembahyang maghrib dua air di sini air suci mensucikan di sini mutanajis terkontaminasi dengan najis apapun itu bentuknya. Jadi aku berijtihad oh ini jauh nang suci nah karena kada telimbak lagi ini bakas dikucau anjing bebakas betis anjing parak sini sekitar sini atau anjingnya ada macam-macam semalam mula. Nah aku memakai ini habis banyung ini dia sunat lah menumpah supaya jangan terjadi was tapi lantaran kada ku tumpah bisa berubah ijtihad air bisa aku bakas talimbak apakah ini angin gak atau apakah saku gini nang suci masuk waktu isya hendak sembahyang bolehlah pertanyaannya aku makai ini. Menurut Imam Syafi'i kada kau diamalkan ijtihad yang kedua wajibnya bertayamum pendapat yang paling sahih nas Imam Syafi'i paling sahih walaupun ada air karena tidak ada air yang suci secara yakin. Pendapat yang kedua memang ada air suci tapi secara zon aja. Nah itu inya perlu mengulang sembahyang. Nah tapi mau dibuangnya berdahulu sebelum sembahyang ada perlu mengulang lagi. Sepakat sudah inya bertayamum itu karena ketiadaan air hissan wasyar'an sepakat sudah. Nah jadi balik ke asah menurut nas Imam Syafi'i ada boleh diamalkan ijtihad yang kedua al ijtihad la yunqadu bil ijtihad adzan la yunqadu bidzan kada kau diamalkan ijtihad yang kedua ini. Nah itu nas tekstual ibarat ucapan kalam Imam Syafi'i. Tapi wa kharraja Ibnu Suraid min nas. Nah, ini Ibnu Suraid mentakhrij daripada nas Imam Syafi'i nang tadi, nang asah tadi dah lah. Ditakhrij berapa menit lagi? 4 menit lagi usahakan cukup lah. Perhatikan aku kada terlalu mengulang-ulang lah waktu mepet lah. Nas, apa itu nas? Nas tu debit istikhrajul hukmi. Lah, maaf. Takhrij lah. Takhrij itu kan wa kharraja mentakhrij Imam Ibnu Suraid minan nas daripada nas Imam Syafi'i. Nah, apa itu takhrij? Istikhrajul hukmi sudah bitafri'i istikhrajul hukmi bitafri'i sudah istikhrajul hukmi bitafri'i sudah ala nassi al-imami asy-Syafi'i fi suratin
musyabihatin, mengeluarkan hukum. Tahrij ini mengeluarkan hukum dengan mencabangkan masalah, mencabang ini kada bahapal, tapi ala nas Syafi'i masih mencantol, mengait, mengutip daripada nas kata-kata Imam Syafi'i di atas, nang mana pi suratin pada masalah bentuk musyabihatin ada kemiripannya. Nah, di mana pi tagayuril ijtihad pada berbedanya, boleh berubahnya ijtihad fil qiblah, di dalam kiblat. Nah, pajar Imam Syafi'i al-amala bisani, Imam Syafi'i mengamalkan nang kedua. Contoh, aku berijtihad maghrib, contoh maghrib ke sana, Allahu Akbar, maghrib masuk isya, berubah ijtihadku, ijtihad nang kedua, isya asana aku sah kada? Sah. Ijtihad nang kedua jar Imam Syafi'i boleh diamalkan, berbeda kiblat. Walaupun pendapat yang kedua, pendapat yang pertama sah, pendapat yang kedua sah. Ini perkara kiblat. Nah, lalu ujar Imam Ibnu Suraid, aku mencantol nas Imam Syafi'i nang kai itu tuh, nah dikiaskan sidin, ditaprek sidin ke masalah air. Air ijtihad yang pertama Imam Syafi'i mensahkan, air nang kedua, ijtihad nang kedua ada kau diamalkan. Aku jadi Imam Suraid mentakhrij daripada kaul Imam Syafi'i itu, tapi kada mengambil dari sisi air, sisi masalah kiblat. Imam Syafi'i masalah kiblat berkomentar, yu'mal al-amal bisani, bisa diamalkan dengan kedua. Ijtihad kedua kawa kiblat, tapi itu dijawabkan oleh ulama yang lain. Karena masalah kiblat gitu aja, kiblat itu kada wajib selalu wajib dalam sembahyang. Buktinya sembahyang sunat kada wajib hadap kiblat, kada kayak bersuci. Nah, pahamlah. Nah, makanya pendapat asah Imam Syafi'i, ijtihad kedua masalah air ini kada kau diamalkan, berarti wajibnya bertayamum. Ujar Ibnu Suraid, Imam Syafi'i ada mengatakan bahwa boleh mengamalkan yang kedua, tapi pada masalah ijtihad kiblat. Nah, itu takhrij. Imam Suraid ini mentakhrij daripada nas Imam Syafi'i masalah berbeda ijtihad. Jadi ujar Imam siapa nih? Mahalli. Ujar Imam Mahalli, Ibnu Suraid ini mentakhrij daripada sama-sama nas Imam Syafi'i pada dua rupa yang berkaitan. Napa nang berserupaan musyabihah? Dua masalah musyabihah. Masalah yang pertama masalah air beijtihad, masalah kedua kiblat beijtihad. Ijtihad pertama masalah air diamalkan, maka ijtihad kedua kada kau diamalkan. Masalah kiblat ijtihad pertama kau diamalkan, ijtihad kedua awal diamalkan. Lalu jar Imam Ibnu Suraid, aku memilih nang masalah kiblat dikiaskan sidin ke air, bahwa sama-sama ijtihad pertama kau diamalkan, ijtihad kedua kau diamalkan. Nah, itu ngarannya takhrij daripada Imam Ibnu Suraid. Nah, lalu pendapat Imam Ibnu Suraid itu, nah lalu ngapa toh? Payuridu, boleh menggunakan alma akan air mauridal awal, sebagaimana tempat nang pertama pil badan wasop wal makan, wa yatawadda minhu, boleh berwudu dari air nang kedua, wa yusalli dan sembahyang, wala yu'id dan kada perlu mengulang sembahyang, kama la yu'idul awal, sebagaimana ia menggunakan air pada masalah ijtihad nang pertama. Sah ya sudah, menentanglah pada pendapat Imam Syafi'i, pahamlah. Nah, pada nas Imam Syafi'i yang pertama tadi kayaknya, tapi aku jizim mengeluarkan takhrij ini mengikut kepada kaul atau nas Imam Syafi'i pada masalah kiblat. Nah, lalu gini ngarannya matai kaul mukharraj. Kaul mukharraj. Apa itu mukharraj? Nah, kaul dipadahkan kaul diambil dari pendapat Imam Syafi'i, dipadahkan mukharraj karena keluar daripada konteks nas Imam Syafi'i. Nah, sekarang masalahnya, bolehlah kaul mukharraj ini dipadahkan langsung nas atau mansus Imam Syafi'i? Tiga ulama berbeda pendapat. Nang pertama jumhur ulama ada boleh dinisbahkan hadzal nas, hadzal qaul Syafi'i, kada boleh, kecuali di situ muqayyad, berkait. Apa kaitnya? Kaitnya disebut kaul, tambahi mukharraj, kaul mukharraj, supaya orang tahu bahwa itu pendapat kada murni nas Imam Syafi'i, tapi takhrij daripada ulama madhab. Itu kaul mukharraj. Itu pendapat yang pertama. Nah, itu
Itu pendapat Imam siapa? Imam Ibnu Hajar demikianlah. Imam Ibnu Hajar. Nah, itu jumhur ulama nang itu. Pendapat nang kedua, boleh. Oh, pendapat kedua kada boleh matanya, kada boleh sama sekali, mutlak kada boleh sama sekali. Baik itu kaul dipadakan kaul Imam Syafi'i kada boleh sama sekali. Kenapa? Karena Imam Syafi'i tidak menyebutkan secara gamblang, secara nas itu eksplisit bahasa kita. Ada terang Imam Syafi'i menyebutkan, tapi hanya menyebutkan mukharrajnya aja. Nah, lalu di situ menyebutkan keluar kaidah matanya, keluar kaidah li anna lazimal madhab laisa bimadhabin. Kada semua nang dilazimi oleh pendapat Imam Syafi'i malzumnya sesuai. Itu adalah kata-kata Imam Syafi'i. Jago kayak ini mat. Stop lah. Ikam berdiri jok lalaziman madhab. Ahmad jago lah kasih ikam sembahyang. Aku menyuruh ikam sembahyang. Lazim orang sembahyang wajib berbaju berudu kayak itulah. Nah, amrun biwasa ini orang lebih kayak itulah. Nah, pendapat yang kedua ini kada kawa. Kata-kataku hendak menisbahkan kata-kataku sembahyang. Suruhanku hanya menyuruh sembahyang. Masalah berbaju itu lain suaraku. Nah, ini pendapat yang kedua. Bahwa kaul mukharraj kada kawa dikatakan nas atau mansus Imam Syafi'i. Kaul yang ketiga lamah lagi bahwa kaul mukharraj seperti Imam Ibnu Suraid nang memadahkan boleh memakai ijtihad yang kedua ini, itu adalah termasuk nas Imam Syafi'i. Mau kaul mukharraj mansus sama, berarti kada ada lagi istilah kaul gini ya. Kaul itu ada dua, ada kaul mansus nas, ada kaul mukharraj. Kaul nas langsung eksplisit Imam Syafi'i menegaskan. Kaul mukharraj nang Imam Syafi'i kada menyebutkan, kada menegaskan, tapi lazimannya seperti Ibnu Suraid ini. Nah, itu kaul mukharraj. Nah, jadi ujar ulama nang ketiga pendapat ini walaupun dianggap lemah, kaul mukharraj itu adalah termasuk nas Syafi'i juga, mansus dari Syafi'i juga, lemah itu. Nah, nang kuatnya kayak apa? Bahwa kaul dinamakan kaul nas bubujur kaul Syafi'i atau mansus. Jadi itu nang kuat nang jumhur ulama seperti berkata Ibnu Hajar. Ya, kalau Khatib Syirbini nang kedua. Jadi apabila perkataan itu kada sesuai, nang disesuaikan tekstual, teksnya A, B, C-nya kada belainan Imam Syafi'i, tapi diambil pemahaman dikutip daripada Imam Syafi'i juga karena ada masalah yang keterserupaan. Nah, hitungannya mukharraj, kaul mukharraj ngarannya. Nah, bisa disebut kaul dari Imam Ibnu Hajar, tapi kaitkan mukharraj supaya apa? Supaya orang tahu bahwa itu bukan bebujuran pendapat Imam Syafi'i, tapi hanya dikutip dari Syafi'i lalu mukharraj laisa bimansus. Nah, itu keterangannya, bukan nas Imam Syafi'i lah. Kaul mukharraj itu banyak masalah-masalah air nih, masalah apa semalam iddah orang walat, iddah orang merdeka lawan umul walat ya lah, iya juga banyak masalahnya nih kaul mukharraj nih. Ngapa lagi? Pendapat yang kedua ada kaul mukharraj kada boleh dikatakan kaul. Kenapa? Karena laisa bilazimil madhab minal madhab. Karena bukan nang laziman madhab termasuk madhab kada. Laisa bilazimil madhab minal madhab atau li anna lazimal madhab laisa bimadhab. Itu. Jago mat sembahyang. Aku nyuruh amat sembahyang aja, kada menyuruh pakaian. Jadi nasku, tekstualku menyuruh sembahyang, menyuruh berbaju itu lalazimannya kada termasuk kata-kataku. Nah, ini pendapat yang kedua. Kalau pendapat yang ketiga sama, mau nas Imam Syafi'i, mau itu takhrij daripada ulama madhab, takhrij ulama madhab yang disebut dengan hasilnya itu qaulul mukharraj adalah termasuk nas atau mansus Imam Syafi'i. Hendak nyaman, ada berpikiran lagi langsung petang ketiga gini adalah nas atau mansus kalau bukan itu sama lah, tapi lemah. Pahamlah tiga masalah ini. Dalam ini kasusnya apa? Kita azamlah. Kasusnya apa ini? Kasusnya ini Ibnu Suraid mengatakan boleh mengamalkan ijtihad air nang kedua nang belum dibuang tadi. Walaupun nang maghrib kita berwudu air suci mensucikan habis berijtihad pulang nang kedua ini bahwa ini bisa suci mensucikan walaupun pilihannya bandingannya kayak masalah kiblat kawa diamalkan ijtihad yang kedua walaupun ijtihad yang pertama sah, ijtihad yang kedua sah. Nah, nang kayak itu ujar Imam Ibnu Suraid. Nah, ini ngarannya kaul mukharraj.
Syafi'i bujur kan dia ucap kayak itu, tapi dikutip dari Imam Syafi'i kasus di lain fi suratin mutasyabihah, perkara serupa seperti masalah kiblat. Paham gak dek? Munak nyimpen menakib ini kan aduh sakit gitu bapak juga. Kalau enak jadi tuan guru nang baca menakib aja padilat saya aduh sakit. Nggak kalbang lah. Ayo ha. Ada mudah-mudahan jadi tuan guru lah, ya mudah-mudahan ada aja berkahnya. Ya kalau ajruki ala qadri nasibik kita di dunia kan ketahuan dia padilatnya. Itu ulama bebacaan, itu lo bebacaan sama itu lo baca menakib itu ulama kitab lain, tapi di akhirat kita derajat itu membedakan ya, derajat ilmu orang ini alim, orang ini muallim, ini munakib, ini qasas di akhirat kena. Senapa juga di dunia himai kada sugih pengikam lah, ada bapak lah munak jadi munakib penyugih lah kasugih lah, di kampung lah kasugih lah. Ayo ada bapak, insyaallah ada aja berkahnya lah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Rabbana fa'na bima 'allamtana wa rabbi alimna dhi fa'na rabbi faqina wa faqina qad batina fi al-madina bi